Phekjaknai manui chagui sal brum brum tipra hastego kaisa thaio khoroksani boma ni bwsa kamalango o hayungno yakarui thinang belai kheno jongjalo chini jotoni no phekaba abohai thima hnya karui jongja hnya karui bahai kele tabusa joroti khasia o phekjaknai manui bele kubului tong tini tangsalo haino hai Bishramganjoni kaisa kubunni bosongni lukuni hatio eba keba phalnak noko phekjaknai manui paisa thani eba keba phekjaknai manui pai tlang thani amchani lukurok bai dadak sidang manjagai rikha Khoroksa Tiprasa sikla hwnui mano nainari sini o mangphli sini thinang biang thangnai abo hai phekjaknai manui chagui sini thiang biang kamanai abo hai phekjaknai manui bai kwrwngwi sisadi lukurok bwsadi o phekjaknai manui ni siminio sak katinani chaitungdi আচ্ছা ও মালবরন থেকে মান রম দে সম দোকান ও মা ও বিন বিন ni bung tamo nang bor khi mo ha robi tamo ni bang bung tamo go besok ke pakai mo 100 ke और besok mal tau ha 500 টাকা সম দোকান পাই mo o liton দোকান ni angka sare bung tamo bin bumo